Aini babanake kuuma Somalia, Turkana, Samburu, Maasai, Meru na Mugogondo ni beeyite amwe utumire thiri na weya bwayo bari nteere cia Leparu. Bo bweyite uri antu ba nduriri ibethirite bakioneka wache thiri na urumwe ati atiko, nthuki mbithi bane ndi bakiamwe kenda kweria ucokaniria ucore bura buraurite. Ni mambura kinya ya kinyi ni munini wa County Commissioner wa Isiolo Central Bernard Okwiri, uria utarite antu ba kwindi kwithira baika thiri na urumwe ati atiko. Banta Murangiri aina nteto ii. Aini na baria ni ayuthi kuuma kiri miriga mwanya mwanya irio Somali, Turkana, Samburu, Meru na Mogogodo, ibejite amwe kuthithia kiatho gia kureta amwe miriga iji ithiritwe ikianira ndithia gwa kagita karaja. Aini baba nandi batumiritie thiri kiri miriga iji gukurukira wini, bakiromba akari kwithirwa na thiri na ukiri. Tumeungana and leo tumehost event inajulikana kama Peace Concert, ambayo tumeleta mahali panajulikana kama Leparua. Leparua, why Leparua? Kwa sababu Leparua hapa mahali tupo limekuwa highway ya ng'ombe kuibiwa, mbuzi na hata watu kukufia katika area hii. Tulingependa kuomba Wakenya wote na jamii haswa jamii ya wafugaji, ndugu zanguni, naomba amani. Tusipiganie ng'ombe, tusipiganie ardhi, ila tusipiganie bado tamaa ya mali ya mwenzako. Gathered here together, courtesy of these artists you see here through a band called Olakira Lema Music. Their aim is to bring peace to the community. For a very long time, people have been killed. You know, we have lost even our brave soldiers who are in front line to safeguard or even to protect the community in the line of duty. And today, we condemn that act. We as the youth of Northern Kenya, we stand for peace. Kiatho giki gigukinyiria DCC wa Isiolo Central Bernard Okwiri, uria uritie akari nteerene iji cia Leparua kwamukira miradi ya thirikari ta abattoir, iria ikabatetheria kwendia ndithia ciao kinya nthiguru cia oome. Sana sana hii ya Leparua. Kwa mfano, saa hizi kuna kichinjio ambayo imefunguliwa pale Isiolo, na hii kichinjio saa hizi imekuwa tayari na itafunguliwa rasmi. Tunahimiza jamii ya Leparua waweze kutake advantage ya hii kichinjio ili iweze kuwafaidi katika kuuza mifugo yao na kupata soko, kuwezesha hii mifugo yao kuuzwa mpaka soko za kimataifa. Nabo ini ibooritie thirikari kuririkana aini kuuma nteere iji cia Kenya na kubagwata mbaru uria kubaterie. Mister Itumbi, I know you are doing a great work of supporting great artists of this Republic of Kenya. But please, do not forget the youth of Northern Kenya. They are here. They are waiting for you. They still believe in Kenya. And we are not complaining. We are asking to be seen. We are asking to be heard. And we are asking for recognition. Kiatho giki ikiamukirwe bwega ni akari baria baugite nandi kwina thiri no baite ngugi ciao guti na uguo ta au mberene. Sasa sisi tunasema asanti. Asanti kwa kijana yetu, anatoa amani, hata sisi napenda hiyo. Napenda kabisa. Hata sisi anasema asanti. Asanti kwa Mungu na asanti kwa hiyo watoto yetu. Kwa shauri, saa hii sisi analala. Kwa shauri serikali anapatiwa sisi. Nkiripotera nteto cia Weru kuuma Isiolo, mbita Bantam Murangiri.